Ithum kaikhava Bible mashingra maraomana, cake mathāmana, makasing zang maraowa. Kha thāla iya Bible mazangmana kachibing chi maningla, iya Bible khuirāda lei kachibing chi pāng khāngkaingra. Bible khuikharābing kachungana khuirāda lei, makhuikharābingli yangtālala mamachutmana, khamachut kha thāla. Church li kharāliya Bible kasing hila phāida phaninga. Aruihon atamliya mi kachungkhana Bible hi maningla, athumwui kuingatokla shapsang hao, shim ning kathāda electronics wui gadget bing hili thāda sila kaina sanghailaga kasingla leikapai kha thālala ina kaphaningli, Bible hi ithumwui vangva aja aman sakmeikap chi lairik akha, ithumna saklāk eina makhuilaga, dukanwui mibingnava saklāk eina khuisila. Bible khayor kaji hi masuitālākmana. Bible wui amanla masuitā, print kasāla masuitā. Ithum Vareshibing eina singnai dada, ithum achālakha eina singna hiya, achālakha outdate sākahaina da singkazatda kakhayap thāsila. Chieina sāpaini kaja, church li kāda khalei ithumbing Sunday thangva church li rākha Bible singsa, hili ishiwui athang Bible kapā atamli hilila kapkhamila ngavā, kha marakhali computer soi, kha makapkhami atamla ngavāsila. Chieina Bible chi singakha ithum vang kaphā phāmei singda. Thāda mayangzangluila, chukhum chu hāngyungya, achon thang Sunday li ishi khi tamdo. Ungmiya ringhanpai sina khanangairo. Khi tamda? Ya, khi tamda? Ma, mashunga. Nahum tam jite chon thang chang. Old Testament wui arui Nahum hili ithumna tamkālaga aja hina thumrāda kaphangā kachi haola paida. Chieina minor prophet wui eina yangakha kachishatda. Tara Old Testament li peiki kaji lairik matimang vātda khaleina ishi hi. Genesis wui eina tamkāshimlaga Sunday hili ithumna cover sākahaili mi kayākhana kayākha phaningungkhala chi matheimana. Kha thālala iwui kaphaningli, atam atamwui nathumwui feedback chi nganākha katongwui eina maningmana, kha nathum kaikhawui eina nganākha, kaikhava kachangkhat ningsanglāk eina nganāda lei. Kaikhava nganākhuira da church rākālākda lei kaji chi iwui ningli feel sāngasak pastor sāda. Chi ithum vangla kachungkha encouragement kachungkha samphang sila. Chieina, aja ithumna tamki kaji lairik pa hi Habakkukna. Hiwui lairik pa hi kakapi mi pa hiwui kali pharā kachiwui apamwui kaji Bible hili masangmiluimana. Te hāngngai hiwui prophet pa hi. Kha prophet pa hiwui aming Habakkuk kaji pa hi khikhala jiakha embrace kasā khangavam, maningakha khangatuk kajina china mo. Khangavam maningakha khangatuk kajina chi. Ta Habakkuk hi awui lairik hi pākatā chitharan, a khangatukla ngatuka, khangavamla ngavam kajina. Mikumowui mashun makhui hina ana okthuida khalei, apam chili shokda khalei hi, awui reasoning hina, awui logic hina phaptākhavaiwui vang, chiwui explanation chi kapā chitharan, Vareli ngatuk kajila. Maram awui kuingatok chi limit sālāklaga, awui experience limit sālāk hao, ava atam akhali, apam akhali mang pampai hao, Varivarava infinite sāhao, chieina Varivarana kathei thāda ava matheithukma, laga Varivara thāda theingai, laga Varivarawui explanation chi shenglāk eina matheiakha, Varivarali ngatuk kajina chi. Kha ngatuktuklaga a katangali, Varivarali ngatuklaga manganurluila, Varivarali vāngavam tilaga, Varivarali leikashiwui lungli, shitkasang lungli ngavamlaga vātang kajina. Chieina Habakkuk kajiwui lairik kaji hi matailāk eina, hili Varivarana Israelnaobing, ithumwui Old Testament wui prophet wui khararchanbing hi thāda repetition da overlapping kachungkha lei kajida. Maram Israelwui maram matuiluira, Judahwui maram matuiluira, Syriawui maram matuiluira, Babylonwui maramli matuiluira. Chieina mibing hili atam, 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 da Jeremiahwui atamli, thāda awui contemporaries da leira da, athumna shitsanga. Laga matailāk eina, hiwui lairik hi katharan Habakkukna kapikhala jiakha, athumbingna chapter 1 wui 6 li khayang chitharan, hipa hi 7th century wui apeiram kapi marāwa. Tachuk machu kajina, maram hili zangda khalei wungnaobing hili. Matailāk eina Egypt wui, khikha Pharaoh Necho wui atamli, Babylon naobingna, Chaldean naobingna defeat rāsālaga, athumli shimān ngasak Carchemish wui raili, Euphrates wui ford chili, athumli defeat sākahaiwui maram chili hili refer sāda leihaokada. Chiwui atamda leira, 6000 I mean, 605 BC wui atamli da leira kajipa chi, chi khayon chi akha maleimara da shitsanga. Chieina matailāk eina hi Babylonnaobingna Judahnaobingli ara raithākahai ramli makhuivā chaoranglakhui atamli kakapina jina. Malung katunglāk eina rimeida marān khangateibingnala marān kahaina, "Hey, rārāli kho, rārāli kho, rārāli kho," kaji hi. Kha ava kharā atam chi ala theikhui jina. Chieina a marāranglakha Habakkukwui mirin hili ana ringda khalei mirin chi aja ithumwui mirin eina shākha mangateimana. Aja ithumna chukmajalaga ithumna experience sāda khalei hi thuikahaibingna experience masārang thāki kaji thai. Kha mikumowui khangachāwui alungli, mikumowui khangachān, mikumowui thāda basic sālāk kahai khangachāwui nature chiya generation ngateilala mipa chiwui mirin chili leiser kaji thā. Chieina ithumwui mirin hili Habakkuk thāda khangateibingla, Israelnaobingla, aja Jishuwui thili Vareshinaobingla ithum katonga experience sā kaji. Hithāda kahāng lei, kachikathā Vareshinao akhana chang, awui mirinli iva problem maleilākmana, iya confusion maleilākmana, iya struggle masālākmana da hāngda leiakha, a hi Vareshi kachang maningakha maningmada leira. Chi maningakha kapikakha kapikda leira jina. Problem maleilāk kaji Vareshi mangavāpai jina. Nana makapikakha. Laga nana Vareshi masāranglaga thāda Vareshi chi ning eina chāklaga Vareshi sāakha problem maleiluimara. Vareshi sāakha seihā katonga hānkālaga, ningkachāng chāngrālaga, phasā phālaga, kakhanang kakazāla maleilui, naongarāla chap chap lop lop rarkālaga, kaphaning katonga ungshungda, mina yangrālaga haolāk kahai mirin ringki jina. Da nana chithāda phaninglaga, apong akhali chithāda maringrarkha, maringrarmada matheingasakngaimada, kapik kapai jina ina kahāngpa. Kachikathā mangavā. Iwui ngasotnao akhana, "As, nawui lecture hi nganālaga, nali khayatna da makhuilu. Family wui maram matuikha, kha, ipreiwui niya problem leilāk kachangkhat mate," jina ina. "Napreiwui chi rubber da leira bai, mi maningda leira," jina. Chānjamwui tuina ina hāngda khalei hi, mikumo ithum katonga hi Vareshi hila problem lei jida. Chiwui vang eina, Vareshi hina problem wui alungli ringhaokida Vareshi hi, Vareshi rin hi nguihaira. Varivara ithumna phaptāi nguihaira kajiya maningmakho. Hili matailāk eina Habakkukwui struggle aching hili ithumna thāda chapter 1 wui eina pātākha, awui number 1 khare problem chi khikhala jiakha, Proho Varivara, hithāpaila kajina. Kathāhao, ina ringda khalei society hili justice maleilākmana. Corruption manga. Kaphāli makaphāna chungmeikharra. Laga kaphābing hili makaphābing china chichap shanlaga, sandwich sālaga, hemin sālaga, ringda khalei hi, hi mashungpaila? Na Varivara maningmala? Ina kathei Varivarana chi, Varivara kachangkhatna jiakha, ina ringda khalei society li hikathā problem leipaila? Maramva, nana hokhui kahaiya, ithumwui yurwui alung hili khamashung maleimana, khamathā maleimana, makhamathā hina chunga kajina. How long, O Lord, must I call for help? But you do not listen. Nava mashāmimana. Or cry out to you, violence, but you do not save. Hiyākha ashee katā, violence na puikahai apam hili, khisāda kankhami kaji chi marā kaji lakasei. Why do you make me look at injustice? Aja chukmajāngra, election rālāk lei ti. Ithum katongawui eina hila mamachung, hila mapham, hi matham, chiwui eina hi sākhavai vang, hi thāki, hi thāki jina da hānglu jiakha, hokkhani sāyangkānhaila mahāngkānra. Seihā kapai thālu hāngluiki jina. Sei tharuk kānlala mahāngkānra jida. Khi mahāngkānra, mashun makhalei chi, ithumwui khavāt khangachān chi, ringkashi kathai kachamnaobingli, samphangranbingli, masamphangla, nai kataplaga, rekkhareklaga, kharingwui maram chili kahāng thā kajida. Laga Varivarali ana ngahānpao, na Varivarana jiakha, why do you tolerate wrong? Khayon kasā hili nana khisāda khānglaga yang jikhala, da Varivarali ana struggle sālaga hānga. "Destruction and violence are before me. There is strife and conflict abounds. Therefore the law is paralyzed and justice never prevails." Ain maleithura. Shiyan chikān maleithura. Chiwui vang eina mashun shimānser haira. The wicked hemmed in the righteous, so that justice is perverted. Khamashung chili masong cheilaga nguida singsak kahai chi khiwui vang do? Makhamashunga mibingwui pāngli pangshap chi leithuihaoda, makhamashungbingna chunghaoda, khamashung kateo chili mayuisang kahai thāda, hikathā atamli frustrate masā do na? Hikathā atamli ithumwui ningli malung mavāt do? Laga hāngvāvālaga khamashung chi nashi shimkhur mang matā do? Nawui ngasotnao group chi mang matā do? Khangatei katonga chi makhamashung mathā do? Laga hikathāwui mirinli nali ringngasaklaga, nana khorumda khalei Varivara chinava khikha mashoktākhamei eina, thāda mikyan chili zanglaga khāngpamda khalei kaji hiya, kachikathā Varivara khala sei. Varivara hi maleikha maleimahai de. Mashunli sakta makhuimahai de, kajipa hi chukhamachu tākam eina, ana Varivarali seihā sālaga, ali struggle sālaga chili wrestle sāpam kajina. Chieina Varivarana ali ngahānkakā thāda kahāng chi khikhala jiakha, arui chi chapter 1 wui eina 4 chili zang, 1 wui. Chieina 5 wui eina, achingsong chi pātākha, ana chili khi hāngluikhala jiakha, "Look at the nations and watch, and be utterly amazed, for I am going to do something in your days that you would not believe, even if you were told." Nali ina arui hānglala, nawui thotli hāngchitheilala, matakhak nahaoda, nathumna mashitkasang chi ina sāki jihaira, yur chili yangvālu kajina. Laga yur chi khipāli chichu, Babylon naobing chili, Chaldean naobing chili kachichu da vai. Khi sāhaoki kaji khala, da aching chili pākatā san, Varivarana hāngtāda khaleipa chiya. Chānjam 11 chieina tangda pātākha, athumwui kapang, athumwui sākashapwui lungli, athumna thāda shim kaphu thāda, okathuili phurālaga, sāshimānserki kaji, athumwui kathak, athumwui sāshap pangshap, athumwui shikui, athumwui shikui kariwui maramli, Varivarana hāngchitheilaga, hibing hina rārāda lei. Kachili, naramli. Khikha ram, khamashung makhalei ram, iwui mingli hokhui kahaiya yur, Judah naobingli, makaphā makhayā miyur, Varivarali makathei china, shipphut singlaga, athumwui raikhai singlaga, shikui kari tonglaga, rārālaga, rāsāshimānser haora kajipa chi, hili hāng kaji, chithākha Habakkuk hi kuipamei sila. Kathāi Varivara hāngluishitlaora chi. Nganālu. Naram mashun makhalei ram, khamashungbingli mayuitā kahai ram, chichap sānlaga mibingli mahikthat kahai ram hili, ina ya yur khangateiwui pangshap khalei horālaga rāsāshimānser haora kaji tharan, Habakkukwui ningli mamayāngailākthu kaji. Khi tui khala Varivara, maphā ngasengsenglala, mathar ngasengsenglala, Babylon naobingliya Judah nao maphāmeifumala? At least ithumva nawui ming chi mingchaida lei. At least ithumva Jihudinaobing, Abrahamwui naongarābingna kaji hoshok kahai mibing hili kathāda Varivara, nana hikathā mi hili shichinlaga sāki kaji lei, rekrekki kaji lei. O Lord, are you not from everlasting, my God, my Holy One? We will not die. O Lord, you have appointed them to execute judgment, O Rock, and have ordained them to punish. Your eyes are too pure to look on evil. You cannot tolerate wrong. Chipa hi ara achingpa chili ana hāngtāluihaira. Maram kathāda khangatei khangateina Babylon naobingna ithumli hithāda chakshida rāsāki kajipa hiya, ya, maringphāmana kaji Varivarali ana wrestle sāla matuilui chi. Chiwui thili Varivarana ali ngahānkāluishita. Kha naramli rāki kaji mibing hi athumwui pangshap hili athumwui Varivara kasā miyur kho. Athumva athumwui kashāng, athumwui khangapon, kala athumwui asheeli semkakā hi, hi athumwui kameo sāda Varivara sāda khokharuma miyurna. Nashimangli maningmana. Ina hokhuihaoda nathumli ina chastise sāra. Ina rakra, ina punishment mira. Kha akatang chi kha khalāmeida yangvālu. Nana theiki kajipa hiya, hili naramli rāra khreklaga shimān ngasakki kaji miyur hi, hilila ina shimān ngasakra. Laga athumwui maram chili matailāk eina, khi verse akha sāda hili chapter 2 wui verse 4 chili khi hāngto jiakha, "See, he is puffed up. His desires are not upright, but the righteous will live by his faith." Babylonnao hi thāda puffed up, worshok kaji, khili, langkasoli. Varivarava maninglaga Varivara thāda chukmachu jila. Athumlāka kajiwui ningli puff up sāi shimo. Kathukka awui ningli desire khalei chi khamashung khangarong maningmana. Babylonnao kathā aja okathuili kachungkha leida. Super power singlaga, control hili katong hili mungkhangai yur kachungkha lei. Yurwui ngachaili, teomeikap chi yur ithum Tangkhulnao kathāwui alungli eina tangda langsonao kachungkha lei jida. Laga athumwui kathukka kahao chiya khamashung maninglākmana. Kha kachung atamli, awui Varivara chi, awui langkaso china sāi. Akhalatta hili langmeikharda so chikat kachila. Awui kateonao tamkakhui hi okathuili hakmeikap sāda chukmachu ngasakngai sila. Marakhali ithumna tamda khalei, even Bible College na tang chang. Ishiwui Bible College mathāmei, ishi Bible College mathāmei, iya chiwui Bible College li kharāna chingvāti. Iya Imphal li tammei, iya Delhi li tammei, Delhi ngaseng sangla, iya South li pammei, North li pammei. Chifu kachin ta. Langso ngainao chi. Laga iya chipāwui ojāwui azingli tamkakhuina. Chingaifu kachin ta. Achuwui khararchan na chālakhala chithā kachida. Mikumo ithumwui langkaso kaji hili, atam atam, apam apam, miyur chili, thāda room li kachili, munlai nengkha leisāser kaji. Chieina Varivarana hānga, hiwui yur hi, awui langkaso chili khokharum china ali tāngasakra. Kha khamashung khangarongbing chiya shitkasang eina ringra. Hiwui Bible tui hina Martin Luther li ngacheingasak. Chieina Martin Luther na hithāda hānga, "The text was to me the true gate of paradise." Iwui vangva Habakkukwui text hi kachangkhat paradise wui veikhur, paradise li kaja kazingramli zangvai shongfa khamong chi chi ngasāsai. Atam kasāngkha khamashung khangarong kaji hi phasāwui shong eina, awui effort eina ana assert sālaga hotkhanā chili base sālaga ringda, ayarwui khamathā kachungkha sāsai. Kha Paul tākam eina Martin Luther nala, iwui vangva ngachei khangasak chi hinana. Mashungmi kahai mi chi shitkasang eina ringa chimo. Explanation mang eina maringmana. Kha shitkasang eina ring kajina. Paulna letter kakapi hi Romans ka, Galatians ka, Hebrew ka, kathum thum hili, arui ina hāngda khalei, ngarai kachā thought chi chiyākha pakta, New Testament hi thāda masoksālala, awui ningphap katā chila hiwui eina khuichinda na. Khamashung khangarong kaji hi, mashungkhami kaji kali leido, shitkasangwui alungli lei kajinava. Hi khamataiya shimphungna kajina. Chieina Babylonnaobing hili, ara Varivarana hāngtāda khalei, athumwui khayon khamāng makaphā khi do, "Woe to him who piles up stolen goods and makes himself wealthy by extortion. How long must this go on?" Kakhanang ringkashi chi likhuilaga chipui kakā lan chili ngasāranu. Extort sālaga, miwui eina ngaponkhuilaga, kashāngabing chili kakhanang ringkashi ngasāranu. Hi karan kavāpai do, karan kavāra do kaji chi Babylonnaobingli hāngda khaleina. Nawui leiman zangda khaleibing china thangkha nali leiman zangngasakra jida ana kahāng chi. Laga ali woe khangatei akha, "Woe to him who builds his ramp by unjust gain, to set his nest on high, to escape the clutches of ruin." kashimān china ali marātukkhui khavai vangda, kachui pamli, khali kashiwui lan eina tolan tungli kapam kahai chili, kakhanang ringkashi ngasāranu. Tui hi sākhare maningmana. Aja season hili ishiwui minor prophet li rākazang tharan, kala ishiwui major prophet chi katam tharan, prophet bingwuili hiwui tui hi masāhaira do. Latlui latluida repeat sākaji te. Awui generation chili, awui context li hānglaga, achonthang Isaiah wuili khamashung chi, arui hilila mashungfuda lei. Achonthang zingkum 2000, sāshini sāchiko thuikahai atam chi, aja ithum Tangkhulwui context li mamashungpaida lei do. Laga ching hili, ana, wowui matangli, kakhanang ringkashi matangli, khi hānglui: "Woe to him who builds a city with bloodshed and establishes a town by crime." Ashee tākhangasak eina keinung semkakā mi chili, kaja Babylon li hāngda khaleina. Kakhanang ringkashi ngasāranu, da chi mathang mathang pātākha. 15 chili, "Woe to him who give drinks to his neighbors, pouring from the wineskin till they are drunk, so that he can gaze on their naked bodies." Khongnainaoli malip ngasaklaga khamahong yangkhangai mibing chili kakhanang ringkashi ngasāranu. Mina thaichāmlaga, mina awui mirin chi shimānlaga, ava avāna awui khalum awui pāng china nganaishok thuikahai, nana khayor cham manglaga, nana khayor ari arai shailaga, shimān ngasakda khalei, nashi shimkhur kakhanang ringkashi ngasāranu, nashi yur kakhanang ringkashi ngasāranu. Maram hi, Varivarana maningchāngmana kajina. Chieina Babylon bingli taunt sālaga, hili hāngda khalei hiya, mei, Judahnaobingli athumwui khayonwui vang, athumlila bichar sāra kha, awui nao thāda bichar sāra. Kha Habakkukna Varivara hennaisa, khiwui vang eina ili phākhamei pana maningla, ili chakshikhamei pana ili bichar sālaga, nawui instrument sāra khala, chieina Varivarana kahānga, awui sharukla lei. Alila ina bichar sāra, awui bichar chi hina kajipa chi, ana chithāda hāngchithei kaji. Chieina Babylon, I mean, Habakkuk hina Varivara chili wrestle sālaga, ana Varivara mangāli khi hāngla jiko, cho thākha, ina nganāra. Varivarana khi hāngnikhala. Ina kālaga, tarong chili kānganinglaga khi hāngra khala chi nganāra jida. Da Varivarana hāngmi jina. Arui ina hāngda khaleibing hi Varivarana ali reveal sāmi jida. Varivarana awui doubt katonga chi explain masāmimana. Ana phap matākharar katonga chi matāngasakrar kajila. Varivara machilo, mikumo eina tangda chang. Nana phap katāmang kajiya, nawui mashun makhuina ungsung vāsungla katheimang eina phap tālaga, nawui kazāt rāhaira jiakha marailākmara de. Kha nana doctor wui kathem chili, awui specialization chili chihānlaga kachang maningthuakha, nali khami tablet akha chieina yangphoklaga, khisāda hung kaji, khisāda sāng kaji, khā kashim. Chieina ari miyuta kali vāura. Apai phonwui phaklāngwui eina kathāda phasāli vā kaji hi ili phap tāngasaklu jiakha zingkum 6 medical thāda student sāda kateo katamfuki stāula. Chānjamwui tuina. Nali katonga chi explain sāmamānlaga shaira jini kaja. Ina aeroplane hi matongranglaga aeroplane hi kathāda yongsu hāngchithei. Ili aeroplane semtheingasaklu, thaotheingasaklu jiakha matongki sāda kajila. Nali katonga chi explain masāmisālala, Varivarana reveal sākhamiwui lungli katong kankhana huikhami chi ithumli samphangngasak kajida. Habakkukna khiwuivang eina chili mithi kaji, khiwuivang eina chili tara tang kaji, khiwuivang eina chili cancer kazā kaji, khiwuivang eina chili accident shok kaji chi ngahānvālaga, thākha Varivara hithākha nana rida matheipaimala, khikha mangakpaimala, chi katonga chi reason sālaga phap tālaga Varivarali khorumra jiakha, ala Varivara sāthuihaorala, Varivarali khi khorum sāhaora. Shitkasang eina ring kajina. Explanation mang eina kharing maningmana. Chieina Varivarana atung chili kālaga, awui Varivarawui akhon chi kākhanā tharan, Varivarana ali chithāda explain sākhami da. Laga Varivarali yang nganānā, nganānālaga explain chi sākupser, I mean, ali Varivarana hāngchitheiki chi hāngchitheiser kahaiwui thili, shokda khalei hi phap matangkhan sālala, ana Varivarāli kateokha munmeida theihaoda. Chieina ana chapter 3 chili khi hāngkhala jiakha, "Lord, I have heard your fame. I stand in awe of your deeds, O Lord. Renew them in our day. In our time, make them known. In wrath, remember mercy." Ya, Varivarā, ithumwui atamli hiwui khamathuk hi rāngasakmilu. Hiwui revival hi rāngasakmilu. Khina revive sāra? Varivarāli kathei chi mataisangngasakmilu. Varivarāwui character hi munmeida theingasakmilu. Hili khisāda hi shokchikhala, khisāda ana hithāda nganingchikhala, makaphāna khisāda shāngchingchikhala, acham kaphāpa chi khisāda thakta thichikhala kaji chi phap matāsālala, Varivarā hi khipākhala kajiwui maramli chungmeida phap tāngasaklaga, Varivarā nawui kharing atuiwui revival chi rāngasakmilu kajina. Ithum katonga mathematician masāmara, ithum katonga scientist masāmara, ithum katonga politician masāmara, ithum katonga doctor masāmara. Okathuili leida khalei awor katonga ina kuingatokli mazangsermara. Thāda impossible lāka jipa chi. Kha thālala, chi maningsālala, matheisersālala, kharing ram hili angrit akhali nali ringkhangasak, i ringngasakli ringkapai lei. Nana Varivarāli theihaoni kaja, Varivarāli shitsanghaoni kaja. Athang ithumwui hili laa kasā chi, khi do ishiwui pulpit hymn chi? Ha? Jishuna ili leishi jidang. Chi chang chi munda theisane. Jishuna ili leishi chi chi munda theise. Jishuna nali leishi chi nana maningmaonglāk akha, Jishuna chihorāda khalei problem, Jishuna nali experience sāngasai apong hiliya, nana phap matāsālala awui leikashi chi maningmaongthuakha accept sākashapwui pangshap lei kajida. Varivarā hi mashun sāya kajipa chili Varivarāna ithumli phap tāngasakngai. Varivarā hi mashunwui bichar pamkhongli kapamna kajipa chi nana phap tāhaoni kaja, ithumwui problem kachungwui solution chi chili lei kajila. Chiwui vang eina, ana hili hānglaga, ya, ina chi sālaga, i kathir amakha nganukki shimo. Awui phasā chi kathira jida. Arukui alung changsunglaga suiki sā. Old Testament atamli chang, Varivarāna bit by bit, kateo teo, kateo teo, kateo teo, chitheikhamibing yangra. Moses hi Varivarāna akhalatta awui sharuk reveal sālaga kathei tharan, khumzang jida. Kathir kajida. Elijah hi kathir kajida. Jishuli ngayurlaga awui nganailāk kahai sākhangatha kathum, Jishu Khristana ngacheikahai chi khangateili makachithei chi ali kachithei tharan chang, chot kajida. Danielna Varivarāli theilaga chān khangachek tharan exhaust sā kajida. Varivarā hi khipākhala kaji hi, nali ili Varivarāwui tui china reveal sākhami tharan, oh, ya Varivarā hi theida, i kazingram vāhaida chiwui excite kasāpa chi maningla, Varivarā hi khipākhala kajipa hi chitheilaga, chiwui athishurda nana ringki kaji responsibility chi nawui vang, iwui vang burden thāda kashok ngavā. Aja nana ina hikathā problem na puikahai society li ringlaga, mashunli kahaolāklaga, mili bichar sāmamānda zatda leilakhawui alungli, Varivarā hi khiwui vangla, hi khiwui vangla, hiwui vang ngahānkāmilu, hiwui vang thingmilu da ngalangchā eina kazatwui lungli, nali Varivarāna khi kathar awui maramli reveal sāmihaira do? Ili khi reveal sāmihaira do? China mataimeikhar kachila. China Habakkukna kahāngva, iya, awui seihā kasā. Habakkuk hi matailāk eina awui azing tākatangli yangakha, temple wui choir li kazang laa kasānao thāda. Laga hiwui last prayer hiya, laawui form eina kapikahaina, laana hi. Chieina ana seihā kasā hi laawui apong eina sātālaga, awui seihā hi, ithumwui khangachā seihā kasāwui sharuk chi hili zangda lei. Ana petition eina haophok. Varivarāli request sālaga petition khami eina. Laga ana phaningung, remembrance, khi mamei Varivarāna Israelnaoli khi sāmihaida lei to kaji hi, chapter 3 wui eina 15 eina nung pātā yangra. Egypt wui eina Canaan li kazangwui alungli Varivarāna sākahaibing katonga chi mathang, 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 mathang ana phaningungser kaji. Laga ara chi phaningungser kaji tharan, awui phap katā, Ana confess kasā chi. Ya, hikathā Varivara hi iwui Varivarana da ina theikahai tharan, i makathir mada mararmana. Khayā mashimara kaji mararmana. Mangacheemara kaji mararmana. Kha khangachee chi shangkhali khangachee mathāla. Hiyākha leikashi, hiyākha mashung khangaronga, hiyākha lumashan kathei, hiyākha khāng kathei Varivara, kathara Varivara chili kathei tharan, mangacheeranmala ithum, khayā mashiranmala, makathirranmala. Ithum kachungkhana Varivarawui ming hi leimamangli shing phaphālaga, Varivarawui wungram chi ithumwui wuklungli rāshok khangasak pa maningla, Varivarawui aming chi shinglaga, iwui wungram sākahai seihā kasā, ming kachai ngavā kasā. Hi mamashungmana, Vareshi akha sāda. Chiwuivang eina ithumwui seihā kasāli eina tangda ning ngaserki kajina. Laga akatangli adoration. Varivara khāngkakā, Varivarali masot khami eina atangda. Ana kahāng pana, Israelnao hi atam chitharan, drakha theirong hi important sālāksai. Athumwui vang yao kaji important sālāk kajina. Athum ngalei eina kashok athei arai kaji hi athumwui vang important sālāk haoda atam akhali chikathā rāthenghaira Varivarawui leikashi shimānkahai thāda. Prosper sāhaiakha Varivarawui khanganai chi leikhami thāda chāksai kajina. Kha Varivarana mashunga, ana leishikhami sokhami chili, chithāda material eina blessing milaga, kha Varivarawui kachangkhat azak chi chili thukmeiya, hakmeiya, pakmeiya. Chikathā katheng atamlila, chikathā katang atamlila, Varivarawui presence na athumli ngayurda lei, kala china tongmeiya kaji hi athumwui ningphap katāli Varivarana zangngasakngailāk kajida. Kha kachungana chi mazangmada. Ithumla arui chiwui atam thāda zatphuiya kaikha. Khristana rālaga Jishu Khristana thimikahai, ana huikhami khalem eina samkaphang, lemmet hi samphanghailala aruila porikha pass kasābingmangna Varivarali masotmiki kaji thai. Promotion samkaphangbingmangna Varivarali masotmingayi kaji thai. Business sālaga expect masālākla nana kaphaningli langmeikharda, Varivarana chipui khamibing chimangna Varivarali ningkashimiki kaji thai. Vareshi akha sāda, kakazā rāzanghairakha, fail sāhairakha, nawui theology chi ngahānphok kaji thai. Nawui Varivara chili question sāphok kaji thai. Chieina ithumwui phap katālila, kachikathā shimkhur, Varivarali makathei makhangacheebingna lop lop eina reisang thuihaiakha, nawui ningli question kasāmang maningla, chili kahaolaga awui acham aram hina mashungmei jihaida, iwui theology nguihaira haida da, chukkhamaja chi ngavāphuiya kajina aruila ithumwui atamli. Tachi mashungrala. Chieina Habakkukna kahāng pa, inava situation circumstance li kuimareida yanglaga Varivarali phaptākhavai kasāna. Kha ana last adoration rākhami atamli, awui circumstance mangacheilākmana, situation mangacheilākmana. Bichar chila rāphura, tandi chila samphangphura, khangatei chila bichar sāphura, katonga chi leimamānlaga Habakkuk kangacheihaira. Situation remained the same, but the prophet is changed. Varivarana chi ningchāng kajila. Nali ngacheingasakngai, ili ngacheingasakngai. Kha ithum kachungkhawui khangachei kajipa hiya, situation china khuirālei ithumliya. Situation china shitsangngasak, situation china ningmaongasak, Varivarana maningla. Circumstance na thuklaga chara tāngasak, circumstance na thenglaga kaongasak. Ithumwui Vareshiwui mirinli, achukum, renew and strengthen your first love. Thukkhamei pheikar chi ishi church karki jihaida achukum hiya. Chieina tungli yanglaga yongchatlaga ithum katongana paisa ya unghaira, ot ya achieve sāhaira, camp ya kuphaira, conference ya kuphaira. Important sālāka. Kha chili penhaosila. Chieina khi result rāshokda lei activities chiwui alung chili. Kala activities chiwui event chiwui manga eina nali kathāda manglāli mathuksangngasakda lei, pāksangngasakda lei, thukmeingasakda lei kaji hi machukmajasila. Na ngarai kachā class li pamfui. Nashiwui shimkhurwui tight sālāk kahaiya economic situation chili nali makharā shokmiranga. Nana thāching kaji exam chi na aruila clear masāranga. Nana haophokngailāk kahai shimkhur chi aruila mahaophokpaila thāda block sākahai thai. Varivarana nguikahaila? Varivarana nali matheiluijila? Varivarana nali maleishiluijila? Chishong eina phāvāhaosila? Varivarana machithāngasakngai. Situation chi ngaraichā sālala, chiwui ngaraikachāwui alungli kachot chi phungmamanlaga, katheng chi, thaorukhong chi thenghailaga, hankhong chi thenghailaga, pheisā chi vāthailaga, phasā chi chip chip kaosanglaga, Varivara chi mahaksangkhala? Varivarawui khamashunga character chi na mathingda matheikhala? China Habakkukna katangli kahāng chi athang pāshokkahai chi. Khaora theirong hina awon mawon sālala, drakhā theirong hina athei mamathei sālala, olive hina ithumli athei chi mami sālala, ithumwui yaoshimli yao mazang sālala, chatchumli chat mazang sālala, yet I will rejoice in the Lord, I will be joyful in God my Savior. Hithā sālala, hithā sālala, ithumva Varivara, hithākha ina nali nganaimeira ko. Hithāmilu, thākha nali shitsangmeikei. Ya, achukumva Varivara nali shitsanglāk haowuine, i nganainaina vāphaoke, porikha pass sāngasaklu da bargain sālaga chang. Ya, thukmeingai jinda, Varivarana mathukmeingasakla. Tanur ngala zathaora zingkum paikha. Chi kachangkhat kathukla? Varivarana awui nao sāda nali khararmeingasakngaite. Khisāda ili leishichingri ishāvāna, ili leishichingri ishāvāna, aja iwui shaikhangai hi timing hili mami jikhala? Rebel sāngai sālala, khisāda mamikhala? China ana hāngda khalei nana phap matāsālala, thālala ishāvāna ili maleishiluimara chi maningmongmane. Ishāvāna ili khayon sāra chi maningmongmane. Iwui maphākhavai ishāvāna sāra kaji i maningmongmane. Da nashāvā chili nana khayāshilāk eina honor kasā chitharan, mibingna yangrālaga, nana nashāvāli leikashi hi kathei chitharan, hikathāli nashāvāli leishifula, hikathāli nashāvāli nashāvāli khayāshifula jilala, khayāshifura. Ana iwui ningkachāng masāsālala, awui leikashi mangapatne, ina phap makatāne, jishapni kaja. Nashāvāli chuilāk eina kāngasak jite. Nashāvāli chuilāk eina kāngasak jite. Elvin na hānge, Job eina Habakkuk hi atam akha ringsāni cha, ani nganailāk eina ngasotnao sāda leira jina. Athumli hi question hi ngahān jila. Why, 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 why? How, how? Kathāla akatangli. Ya, Varivarana nali shaothathailala, ina nali shitsangchingra, Job nala. Laga hili Habakkuknala, i chithāda iwui ningkachāng katonga masamphangsālala, Varivara chiliya i shitsangchingra jite. Hili phaolāk kahaiya English wui commentators akhana hithāda kahāng akha lei, chi Campbell Morgan na hithāda hāngda, ithumwui ringkaphā hi, our joy is proportion to our trust. Chi ana hāng chi, number one li. Kakhaneli, our trust is in proportion to our knowledge of God. Nawui ringkaphā chiya, kayākha ringphā chila, nana kayākha shitsangkhala kaji pā china proportion sāi jimo. Nana Varivarali kayākha shitsangkhala kaji pā china, nawui ringkaphā chi kayākha chuikhala kaji pā chi measure sāpai ji. Laga nana kayākha nawui shitkasang hiya, nana Varivarawui knowledge chi kayākha leikhala china, nana nawui shitkasang chi measure sāpai jimo. Varivarawui knowledge chi, Varivara khipākhala kaji chili nana expand masālākla nawui shitkasang chi expand masāpaimane jina ba. Laga nawui shitkasang hi expand sālaga mazatkha nawui ringkaphāla mamataikāpaimane. Ithumna pamda khalei okathui hiya certain masālākmane. Ithumna okthuida khalei apam hi ultimate justice samphangki kaji apam maningmane. Ithumna okthuida khalei apam hili, ini khaniwui final reward chi hili maleimane. Kha okathui makānkahai thili. Chiwuivang hikathā okathui ram hili okthuida leilakhava, nana kashok kazang circumstance hi mi chimangli yanglaga, nawui shitkasang katungkha kākhangkāra jiakha, nganuida khaleibingwui vangva matailāke. Kha Vareshi rarsang mamān haira kaji mang eina masāpai. Khamataiya pāva, nana Varivarali phap katā hi mataisamphangki kajina. Tangkhul Church li kāda khaleiya Vareshinaobing, nawui kachot kachāng kachungkha chiwui lung chili Varivara mashimān ngasakmihailu. Laga nawui experiences eina nana Varivara akha masemkhuilu sini. Dangerous sālāke chi. Nana samphangda khalei, nali rāngapitda khalei kashik kasā kathai china nawui theology masemlu. Dangerous sālāka. Arui ana kahāng thāda, ya, Varivarali ina vā ngatuk, ngatuktukla akatangli, Varivarali ngavamtitlaga, Varivara, i nali shitsanga. I matheisermana. Iwui reason hili penngasakser majirarmana. Iwui logic hina ungtālāk majimana. Kha thāla i nali shitsanga. Nava khamashung khangarong Varivarana. Na katang makhavaiya Varivarana. Nava leikashina puikahaiya Varivarana. Nava kathara Varivarana. Nana khayon masālākmara kaji hi ithumwui ningli sanghaosa. Laga shitkasang eina pheikālu. Thākha ringkaphā chi mataisang jida. Varivarana ithum kachivali sokhami ngasāranu.